Baby, vbọ ye? U miẹn ticket ne I send nuẹn vbe email wẹ? Oh, u miẹn, Osa wẹ ẹse. Ghẹ baby, ẹdẹ Wednesday okhian kpa ye do rre a rrie Eko. Rhunmwuda, around 10 vbe ẹdẹ Thursday, ọre flight wẹ ne ọ mu wẹ die London. I ma ho ne u miss flight yeye. Uwẹ vbene ima ya miẹn igho ne ima ya dẹ ticket ye, te egbe bolo la wẹ wẹ vbe ohan, wa dey vigilant. Nian, around 10, ọre flight wẹ nian vbe ẹdẹ Thursday, ọ ya mwẹ wẹ ne u kpa ye do rre ẹdẹ Wednesday, ne u miẹn na ya tota ye Eko. U vbe charge phone wẹ. Any step, anything ne uwa call mwẹ. Wọn. Okay, my love, no wahala. I love you well o. Ọ ma. Mwah. Ohina. Dọmwa ne u yi vbe dẹ ticket nana. Heo, ekita wẹ hia. U wa yi wẹ kpa lotọ. Ya, etu, eti yo wu tẹmwẹ flight, ẹ na no wo ma no dẹ ticket na. Iya, mẹ ma sẹ ha mu wẹ wẹ UK visa ne boyfriend mwẹ. Eh? Ọ miẹn visa nẹ nian, iran rhie nẹ. Ẹ mọta ma. Ma ma wẹ. Ẹ o. Ọ ma ghẹ gui. E boyfriend mwẹ miẹn visa, ọ de London. Ọmwa ni rhie igho na ne ọ ya wẹ UK visa ni. Ọ call mwẹ dọrọ ni wẹ ọ visa ghẹ ladian wẹ iran rhie nẹ. Na I call boyfriend mwẹ, boyfriend mwẹ ọ si yan obọ. So, I dẹ ticket ni, ọ de. Iran rhie visa nẹ mẹ? Eh. Osa wẹ ẹse o, Osa wẹ ẹse. Eh? La wo sokpan kpa ni ma unu ka mu rhọkpa, I do wẹ la ọ. Mo ri emwi rhọkpa, emwi ebe nothing nothing, wa risk ẹre. Iya, dọmwa ne I hin vbe tama. Inu ma ya tama na, sokpan ọkpa nọ, I ya yi wẹ ọre ẹhẹn vbe do a misbehave. Oh, boyfriend mwẹ ye vberriọ, I wa gba te gian mẹ, ọ na si ẹre nu, ẹ fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Ọ ma, a keghi kha vberriọ. Promise, u ha mu rhọkpa. I ta yi, dọ ne I tama, ọ sẹ ma hia. Ya, I wi ta. Spider song. I miẹn vbe ọ ladian ban, ban, mẹ ke nọ je. Ma. Hello? U ladian nẹ vbe airport? Mẹ rre uwu taxi nẹ, mẹ la taxi nẹ. Okay. U miẹn cabin nẹ? Moto wa mu mwẹ, na mẹ wa kie ọkpa yẹn na wa mu mwẹ lẹka. The same pattern of house ọkpọkpọ mẹ wa miẹn. Ọ ma wa de nẹ, okay. Mu phone ne the driver. I rhie nẹ, I rhie nẹ. Okay, wo ni mu phone nẹ? Sir, my friend said I should give you. Oh, sorry. Let me just pull over one moment. Yeah, hello, hello. You alright? Hello. See that postcode, right? Oh, yeah, it's alright. I know where it's going already. Get me the postcode. Okay, I'll be waiting for you guys. Thank you. Alright, cheers. Cheers, bye. Ọ ma. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Ẹvbo ebo mose gbe. Ẹvbo na ọ na rre nọ. Wẹ mẹ. Ebubẹ vbe rọ yọ gba rọ. But how wa ya wa kete? Eri ya bo wi ya. Ah, postcode alo. Postcode. Eh, Johnny, we, what are you? Okun ma fọ jisha. Eh, obere nọ ta, wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Mẹ a kha wẹ ẹghẹ ne u ya ta wẹ ọ i ba ekhọe o, u wa must to mu mwẹ la owa. Na wẹ joke nọ. U ka o, fail. Kpogieva, the same thing. Kpogi a na mẹ te ghi ya oyọ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ewo, ọ ghi ne ẹmwata, erriọ ni na fi vbe dedian. Wẹ ma ghọghọ ẹghẹ summer wẹ ya rre. Wẹ na rre vbe winter. Wẹ sẹtin viọ obọ ladian. Na wa vbe yi na. Eho ẹ wa bọ ni mọ, so lulẹ mẹ ya rulẹ la owa. Erriọ ye. Eh. Emwi te rrọọ ni yo ne ima ọkpa ziẹ. Ka bẹghe. Ẹmwẹ ne kpa te rrọọ vberriọ. Mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ ọmọ ne ọ mwẹ ebe, gbe na mwẹ ebe, ọ te okhuo ya dugie ọmọ mwẹ, I rhie nẹ. A okhuo vbe a mwẹ, ọ ye okpia ya dugie ọmọ mwẹ, I rhie nẹ. E visa vbe uki ọkpa nian rhie ne imẹ vbe ẹdẹrriọ nian, a ke miẹn wẹ a de ticket, zẹ Oliver na la yọ rre. Ne imẹ vbe rre kẹ nian dee na, vbene imẹ ya ruẹ nian, unu ikpẹdẹ ne I kẹ vbọ na, ma kevbe sẹ ikpẹdẹ irẹn vbe uwẹ. Wẹ nẹ nian ne uwẹ vbe ya rre kẹ nian dee na, ọ wẹ vbe wu nẹ. Wẹ mwẹ ebe, mẹ mwẹ ebe. A wẹ emwa ni mwẹ ebe mwa, iwinna ye vbe iran ma wẹ ne mwẹ. Mẹ khin khian hẹ. Erha mẹ a wa rrọọ, ẹdẹ a gbe vbe kpasẹ mwẹ rae, ẹdẹ a wa vbe gbe ẹdẹ vbe mu. Baby, ọghọ ni vbọ, emwa rre ẹvbo na 20 years, 18 years, 25 years, iran mwẹ ebe, iran ye khian freely. Ẹvbo na, one thing about ẹvbo na, ọ ma na fi obọ ya amẹ ne ọ roro, ọ ma ka wẹ ka police, iran vbe nọ wẹ, wẹ te khian gberra police, ẹ vbe nọ wẹ ọta. So far ne u rẹn emwi ne u ru. So vbe ọ ghe ebe, irẹn wẹ ọ ghi mwẹ visa mẹ ọ wu nẹ kẹdẹ ra. So kpọkpa nene, ọmwa na ghi do gie mwẹ ma lawyer kpa ne ọ khian gu mwẹ seek asylum. So ma ko process ẹre nẹ, ya wẹ ban vbe call ẹre ne I vbe nọ ẹre vbene ọ vbe khian ẹre. So ebe na sẹtin vbe si mwẹ obọ, I do ya wẹ gie ọmwẹ, wẹ vbe ya mwẹ ebe. So vbene I ya plan ẹre, ẹ worry, ebe a sẹ wẹ obọ. Vbe ya yi wọ work? Ọ work. Ṣùgbọ́n mi na miẹn wẹ, a wẹ iye ọmọ mwẹ ukpọn, ẹdẹ na mu wẹ, ma miẹn wẹ fo, ma ti wẹ. Oh, ẹ worry. A wọ ghi mẹ nẹ nian, igho ni vbe koko kẹdẹ ra dee, ẹni ne ebe vbe zẹ yi. Wọn, ọni wẹ wa mu osin. Ọ sẹ khin na mu rhunmwuda, kiri ma ke de vbe odọ nian, okpẹ a winna. Ma wa rre ma ke nian dee na, iwinna rhọkpa rrọọ. Eya ma, ovbi iran gualọ idagbo, no worry. Avbe ne uwẹ ta na, na ọ do a story ne u khian vbe ya ta another day. Ọ ghi ke sẹ ẹghẹ ne uwa ya suẹn process ebe ruẹ. Ya khama ọmwa ne ọ rhie ebe ọghe mwẹ ne u ya winna. Ke iwinna, ke iwinna ne ọ rhirhi rhie nuẹn. Uwẹ, rhunmwuda ẹvbo ebo a ye, a i gie ekhue mu ọmwa vbọ. Igho te emwi ne ọ khian, wọn. Ẹ i ru emwi ya ma. Okay. Wẹ rhie evbare ni? Mẹ mu obọ wa rhie evbare vberriọ. Ẹ te ma rhie evbare nẹ, sokpan wẹ vbe wa vbe de yan wa rhie kemwi ne ọ sunu, wa rhie obọ wa nẹ. Ya wẹ ne iran tie top up. Top up. Okay. Wa rhie izẹ. Ma gu ya rhie izẹ nọ. U zẹ yẹn yọ, I na miẹn wẹ, evba wa vbe de yan wa ka vbọ zẹ yẹn yọ. O, a rhie yẹn rhunmwuda wẹ ya zẹ yẹn yọ. U zẹ yẹn yọ. Ya zẹ yọ. ya vbe je. Yes, wa rrie wa ke dee. Owẹ ke dee, I wẹ ne I sẹ Promise Shop vbe evba ni, ne I dẹlẹ emwi eso ne I yi vbe mwẹ vbe owa. Wẹ ma ye iwinna? Iya, wẹ ma rẹn wẹ ne off day mẹ. Oh, sorry, wa mianmian. I deghẹ ne I gui, larre ọse mwẹ. E brother ima ni ne u gha expect vbe Nigeria ni, I hope wẹ irẹn na hin na. Point of correction. La wowo, ẹ i brother ima, e brother mwẹ na hin. Ọna ayọn ne ọ gbe mwẹ, I ya ẹghẹ ọmwa o, ọmwa ne ọ rhie obọ yọ, I ya giagia obọ. Ẹ danmwẹ. Iya, ẹ gui, brother ọbọ khian o. Kọsta, emwi ya vbe ye? Oh yes, uvbi ẹ i vbe dẹghẹ ẹvbo ima na ẹre na. Ẹvbo na ne erhunmwu na ye nọ. It's a nice place. Just that emwi ne ọ rre emwa na, SSA ya khin. Ovẹn a yun o, ọ yun gbe. Ẹho a ho, ọ ho gbe. Imẹ bẹghe eva na wo fẹn ladian na wẹ ne imẹ vbe ladian vbe. Mẹ ma wẹ ẹho na wa vbe ku da lọghẹ. You understand? Eh, mama, what's your money even wear jacket? No, wait till that rain now. Ma dey used to the weather. Eh, sister, ukpẹ ne ọ sotọ gọ, ọnii gha fi ẹre vbene a ya gbe ọnii ẹre. Ẹ gui, but ọghe ne ẹmwata o. Wẹ wẹ ma na nẹ vbe mwẹ boyfriend na, ma ghi vbe gha complain, ọ ma keke ne uwẹ vbe gha complain, because Osanobua vbe wẹ uwẹ ne uwẹ nẹ, and ọkpa vbọ, I ya yi wẹ aba ni ne ọ rre ototọ bed ni, ne u ya relax egbe kẹghẹ nia, dey hope u feel ẹkua nẹ. Then kuma na miẹn emwi ya ru, yọ mẹ. La, nunu go do. Brother, wa so wa, wa so wa, wa ghe ototọ bed, wa rre ototọ bed, mama, baby. Ẹ ja, ẹ di, eri fiota. Vbe a ya aba ya wi. Ya wẹ mi rọba ru ya. Osanobua mwẹ gua mi dan. Ya go tete. Ya go. Ẹrọ, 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 ẹrọ. Baby, I khian vbe kpa ye owa rre, I ma ho ne u gha ro iyo. Ma ka vbe tọ na nẹ ba. Iyo yo. I le vbe ye kitchen, wa wẹ ne u ya rrie evbare, u relax, lahọ. Ya ladian ba. Wa rrie. Ọ sẹ mu kpara ne I ka vbe Nigeria vbe odọ. Call me when I send the address yan ta, okay, postcode. Postcode. Oh. Ọ wẹ iran send ẹgu mwẹ ne do, ne vbe do tu yẹn. Ne do tu yẹn. Ọ ma, ọ vbe ma ne u vbe ya kpa ye owa rre. Oyster card ruẹ ni, igho ye rre uwẹ. U lu ẹre fo, unu ya zozo, ibata wẹ ghi file, unu ya lolo e London. Ọ ma, 20 pounds na yẹn. U ye 10 pounds ya dẹ igho ye Oyster card ruẹ. The remaining 10 pounds u ya dẹ recharge card ye phone. Wo, anything wa call me, any emergency. Kọ, bi evbare. Ya, I wa khian. Evbare, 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 evbare. La wo. Ọ zẹ kpẹ nọ. Kọ. Sasu. Na Favour. Sasu. Favour. Sasu. Did you hear? Ọ ye sẹ. Ah, ah. Where you care? Hey, ma. Hey. Egbe wa wẹ mẹ, wa ke egbe otọ, vbene ọ ni na fi sẹ. Avbe de yu sọ na nẹ ni, a la la UK aso do ẹ. Ah, ah. Did you where? Around that. Ọ ma wa vbe gbe month fo vberriọ, 3 weeks plus ọ ye vbe nọ. Ee, idare wẹ wa ye khin. Europe, wẹ na ye owa vbe ẹghẹ na, Europe wẹ gha ye. Europe, mo da fua. Europe ni mẹ zanzan, ne zanzan ya na de kpale, mo bẹrẹ wa vbe họ ẹ, a de dia, ni vbe do de dia yi. So when you can make a Favour baby around, you dey fuck up o. U mẹ nọ ba nẹ sha. La. Okay, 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 fine. I'm gonna take your number. Wow, wo Sasu. Ah! Sasu over here. You want to clean up before there. Wow, that is good. Ṣe vbe a? Ya te wẹ o. Ọma. I'll call you. Mo si o. Mo hang out o. Ọma. Sasu, Sasu. My goodness. Wow, this is good. Eh? Ah, ah. Hey. Wow. Hello? Yeah, hello. Osasu, emwi ya ye. Ana hin? Irẹn gu ma rọn nọ guan. Mẹ Favour nọ. Oh, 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 oh. Wi nọ wa na hin rhunmwuda. Uhunmwu wọ miẹn mwẹ number vbe ẹdẹrẹ, ma rhie number ruẹ mẹ, so I ma store the name, number rẹ vbe ọ sẹ na nọ. I know. The gui ma tie tie kẹdẹ ra de o. I've been so busy. Emwi ya ye na. A vbe kpọnmwẹ Osanobua. Kpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, Osasu. Wẹ ma ọmọ ya guan vbe ẹdẹrriọ. So, I wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ ya rrie ebo, a mu wẹ rre. I mean, debe ne u ya rre. Ọse mwẹ help mwẹ, ọse mwẹ mu mwẹ rre. Ọse mwẹ, girlfriend mwẹ nọ. Oh, really? Girlfriend wẹ mu wẹ rre? Wow, that's good. Ya yi ghe woman wẹ mwẹ kpale o. Ya ye passport ọghe. I mean, document ọghe kha. Ọ vbe kpẹ ne irẹn vbe si mwa, sokpan, wẹ iran wẹ bi iran lọghọ vbe didian. Vbe mwẹ be vberriọ, wẹ iran vbe process. Eh? Ẹmwẹ ebe? Baby want back baby o. Vbene u tae na? Eh? Wa ye okhuo ne ẹmwẹ ebe ya o. Anyways, ẹ worry. Uwẹ mwẹ nẹ, uwẹ mwẹ nẹ. Mọ Favour One of UK, AKA ẹghẹ ne ọ rrọọ alo na. Ghẹ, Home Office, eh? Ne ọ wan iran ne ọ wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbọ. Irẹn da kpa iwu mẹ rre na. Irẹn ma do rhie evba van nẹ, irẹn ye owa. Imẹ mẹ vbene a ya rhie ba ẹre. Wẹ wa mwẹ level vberriọ? Yes. So, ọghe document wẹ ne ọ wa rrọọ nẹ, ọghe kpale wẹ, wẹ wa ẹwẹ. Provided you play along. Just be a good boy. Every other thing will follow. In another few months, wẹ gha san yo san rre vbe Nigeria. Ah, no, wẹ do wẹ lo ẹbo. Ẹ a guan unu a kha. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ irẹn mwẹ o. Okay, that's fine. Wẹ nọ hia sunu. Just come over to the house. Let's talk. Gu mwẹ gu wẹ guan. Wẹ i dare wẹ ye khin na, let me put you through. Ya send the postcode mwẹ guẹ. Ne uwẹ ya vbe ta nọkpa vbọ, wẹ ka, irẹn emwi ne u kha, ẹ te ma emwi ne u kha, irẹn emwi ne u kha. Ma wa send the postcode abi address? Postcode, send ẹre. Ọ ma irẹn emwi ne u kha, irẹn emwi ne u kha. Don't worry. Uwẹ mwẹ nọ, uwẹ mwẹ nẹ, no shaking. Wẹ a dee. All right, darling. Bye. Ma hu iran do, wẹ sẹ. Oh. Hello? Ye, mẹ rre odaro gate wa na, gate wa. Under this tree wa ladian, wa ladian. Emwi hia na teacher, wa wẹ ladian la wo kọ. Wẹ sẹ, Asọkọ. Yeah, my brother, what can you tell me? Vbene u ya tie mwẹ ladian vbe owa, ọ ma sotọ, vbọ sunu? Brother, a ghẹ gu vbene I ya tie ruẹ ladian. Ẹ ti khe, ẹ ti owa vbe han oghian mwẹ. Yo, ha mwẹ. Wa ku confuse gu mwẹ gan, my brother, vbọ sunu? Wẹ, okhuo ọkpa ni wọ miẹn mwẹ, ma ko gba miẹn igbẹdẹ na, na wẹ Favour. Na ma wẹ ka rẹn gbe owa, ọ na miẹn mwẹ number. Ni wẹ Favour, na wẹ, ni gha kha, na wẹ irẹn rriọ, iwinna mwẹ, wẹ passport mwẹ vbe ya na. Oh, ne uwu kebe ye zọguọ zọguọ ni. Vbọ sunu da, vbọ sunu da ye? Wa ghe ọ tie mwẹ. The first time in history of my life wẹ okhuo vbe do a ta wẹ, "I like you, I love you." Ọ wa do a gu mwẹ guan, wẹ wa kue hin, iran wa rhie ebe mẹ, kemwikemwi ne I rhirhi a gualọ, I shouldn't bother myself anymore. Egbe na wa vbe wẹ sẹ ghi mẹ. So, u do nọ ni wa tie vbene na mẹ ga, afẹma te gbo ghe ne na rhulẹ de na mẹ te iran gbuẹ vbe iba ẹvbo ne ọ sunu. So, u vbe ta yọ na, ọ wẹ iran ma ya rrie wẹ ya, vbọ sunu, u vbe ta yọ na. Ẹ ọ yi mẹ rre na. Ọgbọnmwa ye sẹ mẹ ma khin. Wẹ vbe hin mẹ dẹ zẹ ọmọ nẹ, ọ ghe wa gba bọ ne koko, wa ghe wa da kọn mu a. Ne ọ mu mwẹ rre oghan, ne ọ do gu mwẹ guan. Emwi kherhe ọ ma ya tọ. Ọ ya mwẹ wa confuse na, na wa ye na. Wẹ ma nọ kẹkẹ uwẹ. Ru wẹ kuan, my brother, ghẹ owan ne ọ mu wẹ rre, ẹmwẹ ebe, wẹ na mu rre, u mwẹ ebe. U do miẹn okhuo ne zọguọ zọguọ, ne ọ wẹ iran rhie ebe nuẹn, iran vbe mu wẹ ye owa. My brother, ghẹ ẹvbo ebo na ye na, okhuo ọ rhie ebe ne imẹ, de te imẹ zuọ vbene uwẹ wa zuọ na. Anyway sha, uhunmwu ọ gualọ usẹ. Erha u ya zuọ vbe eke ne ọ ye, ama mẹ ghẹ ẹkhian rhie ebe nuẹn. Ẹ lu ẹwaẹn, vbene u gba zẹ na. Ọ na da tie mwẹ ladian, da ta na vbe nonsense na ma rre. Vbene u digba sẹ, ọ ma emwi ne ọ khẹke wẹ. Wa gbe try call mwẹ, idiot. Wa call me, da ta nonsense na ma rre, wẹ. But that one no need to quarrel put now. No call me again o. No dey bother me, I tell you na bad thing. Ọmwa gele aro wa, emwi ne ọ wẹ irẹn ru, ọ sẹ obọ ne ọ na do aro ẹre. Mẹ ne mẹ ma vbe agbọn ye ẹse. Una just dey make person, una just dey complicate issue for somebody. If supposing my ticket never expire, I for just buy, just return and just go back again. Person come here say na abroad, come be say na another thing. You're welcome to my home. Ah, Ija. Wẹ mrẹ ọkpa na. Ẹhẹn, first thing first, u wẹ sẹ. Zẹvbe, you know, I receive my parlour, Daniel, man, and every other thing. When I do relax there. So, what can we be? No, make one kind, why I do kind. Sasu, Sasu. Why right from time, me ya we mo we. I mean, from way back. And saba hẹ wa vbe wẹ nia, ọ na wẹ a die UK. Mẹ ma vbe ru ya vbe rre. Wẹ wẹ, mẹ hẹ wa ti wa rhie ikpale ye uwẹ obọ. Ya kpọnmwẹ okpokpa ne ọ tota ghẹ. It doesn't work that way. As you can see, I'm single and ready to mingle. I'll give you two options. One, u na gua wa zọlọ ẹse. Wa rhie ikpale ye obọ. Yes. U na vbe aro otu ne ọ vbe zẹ ye. I'll give you indefinite. But a na wa miẹn ghe miẹn de ya ne ọ rrọọ, a wa rhie obọ kan khuọ, wa ye kua. Ah. I'll consider 1 year. So the ball is in your court, my darling. See, Shh. This is a lifetime opportunity. Use it. Come here. Larry, my darling, come on. Oh. Oh, shit. Baby! Ah, ah, why you lying? Baby! Isha! Oh. Why you were not here? Huh? Hello? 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 Mẹ, uwẹ a ye? Baby, uwẹ a ye? Mẹ rre owa, I ma miss ẹre ya la owa. Wa sẹ owa nẹ? Ẹ ti rere rre, egbe ma sasa mwẹ zẹ ne eha mẹ supervisor mwẹ video, wa sẹ ne I na rere rre nian. Ọse mwẹ ọkpa rre do lẹ do mẹ, dede, a rhie isan rre mudia khọ vbe dee. 10, 20 minutes na rre. U khian ladian. Uzọmọ na keep sẹ, Onifi mwẹ. Oh, la zẹ giẹ, lahọ, Onifi mwẹ, lahọ. Ọ ma ya mudia iba hẹ wẹ, lahọ, Onifi. Ọ ma, zẹ giẹ o. Yakpa. Yakpa la. Isan ghẹ gu wa wi wo ni bẹ la. Okay. Wa ya guan unu akha. Okay, this should do for you. Iyo. Wẹ sẹ. So, wa ya mẹ egbe na? Wẹ call me. Emi, wẹ ebe ni wa dey important o. Yes, now I know you are serious now. With this money alone. All right. Wẹ sẹ. Baby. Egui la o. Wait, why you sing? Oh, sorry, sorry, sorry. Mẹ wa rere ni egui, ma, mẹ ri wẹ ni school ladian. Ni fẹ sing. Ọ vbe ghe o, ọ na biẹ na. Ah, ah, ikhuo eso sef, wa ghe emwi ne uwa wo okpia re. Sasu ghe, wa ghe emwi ne okhuo wa wo okpia re. Sasu, Sasu. Ah, ah. Emwi ne I gie ma wẹ na, vbe kọ wẹ a ye yi. Vbọ sunu? Vbọ sẹ ne ekhọe mwẹ hia na kpa? Wẹ mẹ rhirhi do tie mẹ dẹ wẹ u nẹ mwẹ, no matter emwi ne I rhirhi a ru, I must to si a bu ẹre a dee. Ya wa dee, ugbẹn eso na na wẹ ọmwa vbe rre ne a wẹ na ka vbe tota ipalọ vbe ka vbe ma yọn rhie ẹro nẹ, ẹo, evbene wa ya rre, u ya ziẹn emwi la owa, vbene a miẹn wẹ ọmwa na mu lẹ ẹre khin, ọnii vbe problem. Kẹ ne I ya rre kẹ ne I ya dee na, ne I ya la emwa na. Kugba kẹ ne I ya la emwa na kẹ ne I ya dee na. Kemwi kemwi ne u wẹ ne I rhie ru, ẹ i ru. Ugbẹn eso gha ru ne I ya rẹn wẹ te wẹ te wẹ. Erriọ ọmwa vbe Home Office, erriọ lawyer rrọọ, erriọ ọna kọna, wẹ mẹ ye de guan kẹkẹ nian de, wẹ wa rre wa mu so many things, u mu cover ẹre, wẹ, I don't really know. Oh, Sasu, ghe ma o. Do I look like a fool to you? Mẹ khọ zọ vba uwẹ a? Ẹ o, u rhirhi kpale ye obọ, just like that. So, I gha ghi do rhie ye obọ nẹ, u ye ya kpọnmwẹ okhuo ne ọ rre owa. Abi? U ya, wa wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. That's not possible. U na ho ni rhie document wẹ nuẹn. All you need do is move in with me. Yes, u move bu mwẹ a die owa. Then mẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Only that. Ọni emwi ọkpa ne u khian ru ne u khian ya mwẹ rhie document nuẹn. Else, nothing for you. And listen, the choice is yours. Kpale, kpale, kpale. Lahia, mẹ kọ zọ vba uwẹ a. Nonsense. Baby. Ija. Baby. Eh? Ah, vbọ sunu yi? Izẹ gualọ wẹ wo wa ma miẹn o. Ototu sa yi wo vẹn. Taba mwẹ. Ẹ rhọkpa. Ẹ o, baby. U khian sẹtin khama mwẹ wẹ ẹ mwẹ rhọkpa. Irẹn wẹ ẹ rrie uye. Ah? Uwẹ guan nian. Ọmọmọ mẹ ma khin, wẹ emwi rhọkpa, eso emwi ne uwẹ gualọ a. Ah! U rre owa ban, u make a call. I have to leave. I na do ta ẹdẹdia. Now you are here again. Ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ a. Baby, la wo. Gu tama wẹ. Wa sọ kpa vbe eva. Either u tota emwa na, mẹ rre owa, or mẹ rre owa, u do ta emwa. Ah, baby, gha offend wẹ, khama mwẹ ne imẹ na apologize. La o, ẹ treat mẹ vbenian. Ya la owa. Ya la owa, la wẹ lele vbe na owa o. Ah, baby, baby. Baby. Hey, Osanobua, wẹ sunu nẹ yi. Vbe miẹn ru? Baby! Baby! Ah, wẹ wa do tota ye edian, vbene a ma na ru iwinna fo. Ẹ wẹ tu ite vbe ru iwinna ne ọ wegbe na, a ma wẹ te egbe wọ wẹ. Iya, ọ ma mẹ guguan. Ẹ wẹ mẹ guguan na, vbọ sunu? Vbọ khin? Boyfriend mwẹ nọ. E boyfriend wẹ? Vbọ ru? Imẹ, ke obọ ne ọ ya rre, a ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ ma eva hin. Ne I wa ye na, ọ i wa fian kie. Ọ wa ru mwẹ kpakan, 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 kpakan. Imẹ miẹn uwẹ ẹre. Ah, imẹ. Wẹ ma ghi nọ ẹn? I nọ ẹn, ọ wẹ emwi rhọkpa ẹ ru ni zin obọ vbe ẹkun. Ugbọmwa ugbọmwa ọ gbọ yan mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ, mẹ vbe a hian ẹn, mẹ ne ọ yan udia, ẹ te ka ye vberriọ. Wẹ sure wẹ e boyfriend wẹ nẹ ẹ vbe gba khian vbe ru ẹre? Ẹo, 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 e boyfriend mwẹ ẹ vbe gba khian vbe o. Ah, I gba te boyfriend mwẹ, ẹ te gian mẹ. Ah, a do mẹ miẹn wẹ ọkhọ ẹ rrie vbe ẹko ọghẹ, ọmwa ni mu ke Nigeria rre. Ọ sẹ UK ne ọ do a friend girl vbe, ẹo, ẹ try o. Ah, ẹ try. Di irẹn nọ a wẹ da irẹn. Okay. Wẹ ghi rẹn vberriọ, uwẹ i gu do, uwẹ a ghi gha orhiọn yi na. Ọ ye vbe wẹ rhunmwuda ọ ma na miẹn iwinna, ọ sẹ egbe ne ọ kan, rhunmwuda irẹn ọkpa vbe ye ọre owa. Ahun mẹ mu obọ tota ye owa. Ẹgbo ni vbe nọ ọsẹ, ọsẹ emwi ya ma. Ọsẹ, ne ọ gia ya ru iwinna na fo, na miẹn eke na vbe rere a rrie owa vbe na ọsẹ. Uhunmwu ọnii sẹ emwi rhọkpa ẹre wa. Egbe wọ mwẹ, emi kere a oda owa. Ya wa guan kherhe, ọ wa gbe vbe kita ne ọ gbe ọkpa, wu, wu, wu. Ẹ gie egbe wọ wẹ, ẹ gie egbe wọ wẹ. Ekrẹ mi vbe nọ a, ekrẹ mi vbe nọ a. Wọ ma vbe mu boyfriend ọghe a die UK, ekrẹ mi nọ a. Ọsẹ na, ọsẹ emwi ya ma, ya clean eke ne ọ i de ke odọ ne mẹ vbe rhie obọ nọkpa mu, akhian, akhian ma, akhian. Baby! Baby! Wẹ ma na rre emwi dee, u khian ru ebe mwẹ. These are my things. Usun ne ọ dey useful, ọ rhiẹn wẹ a ti lo, ẹ na khin. I'm here. You mean you're here to stay? Do I have a choice? Baby, come here. Anywhere, nowhere. My goodness, my love, where you love you, kakabọ. You know I love you. Oh, thank you. Okay, you know what? All the document you were, consider it done. I mean, u khian emwi ne ọ sunu, ebe rọ wọ obọ nẹ, but before then, wa ghi ye wa dẹ kpa mwẹ. Mudia nian, wẹ ka no di mẹ rhie rae nẹ. Okay. All right, sit down. Sit down, sit down, sit down. Let me go and make something for you. Mwah! I love you. You dey have to wardrobe, yeah? Osanobua. Ọnii sẹ, eh? Ọ sẹ vberriọ nii, ẹ ghi viẹ. Vbe a wa gbọ ẹre. Vbe a wa gbọ ẹre. Isẹ kha vbe wa rre otọ kẹkan, I wa vbe ya winna, ya winna, ya winna, ya gualọ igho, ya gualọ ebe. Ọ wẹ mwẹ ma ye vberriọ. Igho ya ni winna, go beri ya sẹ ẹvbo ebo, ne ya mu boyfriend vbe rre, ye mu boyfriend rre. Ọ na kpasẹ vbe ya lele sugar mummy. Ah, agbọn wẹ kpekpe, a miẹn ne ọ tama ọmwa. Eo! U ma te wẹ emwi dan sẹ mwẹ, emwi dan ru, and ẹi wẹ ọ vbe suẹn. So vbene ọ kpa nẹ ni, si ẹre ne u gia khian. Osanobua wo wẹ nọ, ne I tama wẹ, ẹmwẹ vbene ọ khian wẹ sẹ, ọ ye bu vbe a dee. Sokpan ọ ma na wẹ, Osanobua rhie ne ọ ma, ne ọ ma sẹ ọre bu vbe a dee. Ẹhẹn, ne ọ khian rhie oghọghọ nuẹn. So, ẹ ne uwẹ viẹ yi na la wo wo, ẹ wẹ ọdọ wan bọ. Viẹ egbe nẹ sin, ọnii sẹ. Emwi lọghọ mwẹ si gbe. Emwi lọghọ mwẹ si gbe. Eo! Emwi ne ọ tama ọmwa. Ẹ, u vbe wa ku, u vbe wa. Wẹ wa rre nẹ a? Hey, a late comer. Ọ ma te hẹn wẹ ne uwẹ ya di iwinna vbe na. Amen. I de ne I ya fi egbe werriẹ. Ẹhẹn, aye. I te ọmọ okhe o, sokpan vbe te iwinna ban. E boy ne I miẹn miẹn e Lady Favour, ọ khẹ e boyfriend wẹ. Igba khin mẹ. Wẹ na miẹn ọre? I miẹn ọre miẹn e Lady Favour, okhuo ni nian tie Favour. E Favour? A e Favour e? Ya, wẹ miẹn vbe e Favour. E lady ni na miẹn wẹ okpia ne ọ rhirhi wa ke Africa rre, ọ ma na gbe iran zaba ko nẹ, ẹ wẹ. Ẹmwata wẹ tama mẹ. Ya, I ma vbe do a to ghe. Ẹ o, mudia o. Ẹmwata nọ wẹ, rhunmwuda okhuo, ẹ i gba hin mẹ na kpa ẹwa rre. Ẹ? Rhunmwuda okhuo. Ọni sẹ na. Ah, ọna sẹ ne ima khian na te tama. Iwinna ọ je. Ọni sẹ. Ọni sẹ, ivie, ọsẹ. Ọba ivie, ivie. Ivie. Ya fi egbe werriẹ, ya fi egbe werriẹ, ẹ wu ye gha miẹn wa gbo. Sẹ, ivie, ya fi egbe werriẹ ni do deba wẹ, ivie, ọni sẹ. Ah. Hello. Hello? Hello? What can I hear? Can you see me? Don't talk now. Did we say, brother? We disturb me, brother. If I need you, I'll call you now. No dey disturb me. Ah. Baby lao. Baby lao, gha die owa, I gha offend wẹ in any way. Forgive me nian. La wo wo, baby. La wo wo, baby, ya bọ mwẹ. Kevbe kevbe ne I rhirhi ru ne u ma like, la wo wo, ya make am bed, gha die owa. The phone is here, Obo. Get me the phone. Okay. Hello? Lare wẹ mwẹ a? Wẹ wo rre wẹ yi? Ah? A tu ga miẹn ọkan vbe agbọn. Ẹ o, na wo ba yẹrẹ gha la wẹ bo. U mu ẹn la wẹ bo, so what? Wọ khian rhie ebe nẹ na? Eh? Danmwehọ, ọ da fi mẹ wẹ call na. Now listen up. Let this be the last time you call this number again. Else, you won't know what hit you. Stupid. Wow, oh, wow. Hello? Hey. And you shut it. Shut it! Are you stupid? Rhunmwuda ẹwu bi ne ọ ma na wẹ na ladian, wa rhulẹ vbe na ofe, wa do receive a call. Will you get inside? Get inside! Stupid. I think I'll change your number. A phone, I'm gonna change the line. How far now? Ẹmwẹ woman wẹ ni, uwẹ khian vbọ? Ọ wẹ ne ọ ka vbe zẹ emwi ne ọ ye, ẹ emwi ne uwẹ tama mẹ, ẹ i mẹ ru. You know evba nian, de mwẹ vbe, anything wey tell me, I na dey do, I dey tell you. Iya ghe emwi ya fẹfẹ ni wa khama wẹ ne uwa ya treat ẹ, wẹ wa wẹ ẹse, wa anything ne ọ wẹ wa ru, wa wẹ. You understand? Ọ wa wẹ. Arọ nẹ nian, irọ ru nẹ evba, what's the thing now? Irọ, irọ. Avbe ọvbo ne u do kpọkpan, wa kpẹ. Anything ne ọ wẹ ne u kpolo kpọkpan ni, ọkpa ni, ikhuo ni rre ẹvbo na, iran ghi like ọkpan na kpe. We are kpọkpan for my brother, eh? Ọkpan. They are ready to sell their life for you. Yes, now. Okhuo i vbe le evbare, mẹ i rhie evbare nẹ, vbe suko ni vbe ya kpọkpan nẹ. Ya ghi miẹn. Kpọkpan. Ọ viẹ mẹ khin vbe owa ẹre. Ọkpan ni. Ẹ kpa ma kpin ka, ọkpan ni. Ini, I no dey laugh o, I serious. Ọyan wa. Ẹ wa wẹ every day. Ọ ghi ye ni, iran gba mẹ kua ye unu. Ọ gba kiri egbe. Iya do. Vbe a wa wẹ fo nene, eh? Vbe a wa, vbe a khian wa to, wa da wọn, wa da wọn yi gẹ. Wẹ wa nọ, ọwẹ, ọwẹ, wa gualọ, wa gualọ, ebe, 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 igho, ọ mu igho mu nuẹn, ọ mu. Ẹ te, ẹ khuo ma ghi mẹ ta ẹre. Mẹ wa la, mẹ kene palọ ye owa ni. A bedroom, a bedroom, ẹ mi. Ọ na miẹn wẹ, my own duty in that house is about bedroom. Ekita ye khin. I mẹ ke wẹ wu, mẹ ke wẹ wu. Iye. Ẹ o, mudia o. Nene emwi, iran zu mwẹ yọ. Ọ na fian, ọ na fian vbe na, vbe na zu mwẹ yọ, mwẹ yi. Wẹ ma miẹn list mẹ vbe nọ. Hey, damn my brother. We are the new kind, eh? Umẹ, ọ ghi rhie ni. Most of the time, iran gbe kua ye unu. Ọ to. TV. Dan wẹ, hey, akota na wa rre, ọ wa tie wẹ, eh? Wẹ wa mu unu yọ, wa fuọn. Ikawe na, ikawe. Ẹhẹn, wa dọ. Nọ kẹ wa ye vbe call disturb mẹ so wa so vbe phone. A wa so vbe phone vbe call, wẹ ne a die owa, ne a die owa. My brother, ọnọ ni, eh? Ọ gbe call wẹ kẹ na kpa. I wa kẹ ma wẹ kẹ na kpa ne gbe call wẹ, eh? Block ẹre. Wa, in fact, the phone wẹ ladian, the phone wẹ ladian. Block, wa block ẹre. Ọ gbe te wẹ nọ gbe gbe wa. Kẹ ma wẹ ne, nothing concern you, concern am again, my brother. You know, you wan go do stuff ahead. That one wey no get paper. Follow me, I go give you level, my brother. Ena wa ta na, ọ gha backfire, ya kpolo, eh? I dey there, I dey with you. Ovbi erha, ghẹ ọtẹn mwẹ khin, ọtẹn mwẹ wa khin. Ghẹ erha mwẹ kẹkẹ vbe ọre uwẹ, eh? Iyu gha biẹn ọmọ ọkpa wa khin. Tie mwẹ, I dey with you. Ah, hello, ya. Hello? Epa dọmọ. Epa, afianma i vbe fi mẹ ke do ra dee. Ko vbene I ya put things in, I ma ghi rẹn mwẹ wẹ, hope ya ma. Uwẹ! Ebe vbe ladian nẹ. Ẹmwata! Oh, I ma check email mwẹ vbe na. I check do miẹn vbe office. Ọma, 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 epa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Eja. Udo mẹ ọmwa block unu ro. Ẹkpo ro tọ ni sa wetin wẹ ne u kpa. Wẹ? U gualọ tọ zọ. Anyway, Ẹgui, Ẹgui. Wẹ ma hama wẹ. Pardon my manners. E guy mwẹ ne ọ rre Manchester. Yes. Ọ wẹ irẹn die ẹvbo na. Ọ wẹ irẹn dey for business. Ọ wẹ irẹn a gbe sẹ like 3 weeks. Mẹ khian wẹ ọmwa ne ọ pay ye owa, ni wẹ ne ọ ya stay ye hotel. I wa ye ne wo yi ma, ne wẹ gbele mu ma ye owa. Ẹn, na wẹ I wa gege hama wẹ nian, ne u miẹn na kpa. Ọgbọn yan rre evba khuẹ. A wẹ ma na rherhe kpa nẹ, ẹgbẹe wa do ke ima eva ye emwa. Ẹ, Favour, imina na khian biẹ odaro agbọn na hin. Na de tu wẹ mina bọ, vbe anything ma ye na. Are you okay? Are you mad? Are you stupid? How dare you? Who you go so now? Who me there? Eh? Rhunmwuda wẹ ne I vbe respect egbe mwẹ ne I ye ko gu wẹ guan. Uwa rọ mwẹ. You dey craze. Ke uwa. Uri, come be you are. Babo lao, babo mua o. Guan! Ni gba suẹ. Ọ ghi dare o. Eh? Gbe ma bi. Ma na rhie wẹ ovbi eghan ne kpẹn. Wa ga miẹn okan. Miẹn. Ye jacket o ni gbọ ni fi ba miẹn. Ye jacket ma ọ na do miẹn o. O ni gbuẹ. Miẹn. Irẹn wẹ u khian gha mwẹ igho vbe card bus wẹ. So, miẹn 20 pounds na ya la moto. Miẹn. Wẹ te ya garage owẹ any of your friends for now. Wẹ kpo gege mu enu do a khian. I wa khian. Ọ do wẹ mama. Just like that. Okpia na pay wọ mwẹ ni a ya wẹ ni. Wẹ kpo. Wẹ kpo nu a khian. I go slap it somebody. Okay, you dey shout for now. Okay. Wait now. Police. Come on. Wow, you are Akia. Idare. Nene kunu go ya wina. Dey go before I call police for you. Gẹ kun. Wa lọ ria rie. Wẹ okpia. Ya da go, guy me dey. Wa worry ya. Je ka je wa gua lebe. Mẹ ba, mẹ ba. Okay, no, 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 no. Sasu. Where you are kidding? My brother. Hey, I know when I can with my woman again, man. Mẹ wa ghe ọ tie mwẹ ban, ne I la uwu ọma ke yin ma yeri a tama mwẹ kẹ nian dee. Vbọ khin? Ọ bọbọ wu unu, vbọ khin na gu mwẹ guan? I rhie ẹyẹn mwẹ egba khian vbe Manchester, I rhie ẹyẹn ọnii ọgbin a si igho wa yan, emwi hia ni rhirhi a dọ nọ rhie igho ne irẹn, ọnii gu irẹn kẹ. De ne uwẹ gie ba? Ọwọwọ ni gu irẹn dee. Ọ vbe nọ ni, ọnii a wẹ iran do gbe 3 weeks vbe dede, iran ni la wo ni gualọ eke na ya, ọ sẹ emwa ọkpa ni ya gbe 2 weeks nẹ, after everything, sẹ di we come back. Ọ i ta na wo ke, zẹ vbe okpia na wẹ ne I vbe zaro, vbe mẹ wa zaro ni. Wa fi 20 pounds ọ fi gbe mwẹ, ne I ya dey bus pass, I can go to here, I can go anywhere. In fact, ni ghẹ gbe rre. Ẹ i wa ye na. Oh my God, oh, baba, baba. Avbe ikhuo na tẹ mwẹ. Iye. Mẹ te wa wẹ wa dey in love with you, mẹ te rhie iran awọ na, iran awọ na. Emwi ne ọ vbe ya gu mẹ guan, mẹ vbe do ya tama uwẹ, na vbe advice me na, okay, let me take it. Okay, wẹ khian na na o. What's that your next step? Wẹ? Wẹ khian na. Wẹ ri, wẹ khian, why you wan waka your life so? Una kọta ne uwẹ nẹ mẹ. Mẹ mọ ọsẹ ọvbehe vbe na. Vbe ọ gberra ne ọ mu mwẹ rre ne I gbe yọ nẹ, ne I lẹfu, ne ekhue khin gbe bu mwẹ, gbe bu ẹre. Vbe ọ gberra ni, ẹ wẹ ọkpa ọse yẹn vbe na. Na wẹ, a wẹ vbene a week nọ or two, ne imẹ ke na vbe gather egbe mwẹ, ẹ vbe ya gualọ ọmwa vbe ya pay house rent with. Ọ ya mwẹ rre ne me, I just stay freshen up. As I dey now, amẹ na gbe mẹ nẹ ne uwẹ a dee. I just feel first eat first. Okay, my brother. Wẹ ka khama wẹ dẹrẹ ghẹ okhuo rhie mẹ ye owa. My brother, wa wa gualọ vbene a khian agbọn wẹ, because wa ne okhuo do rre do sẹ ẹkpo owa rre. Na wẹ dẹdẹ gue. Even ọtiọnrẹn ne ọ rre dẹrẹ ma kue. So, ẹ gu my brother. Ta do wẹ rre agbọn rẹn. Ẹhẹn. Ọ vbe rre ma, ọ vbe rre amwẹ wo mi ye. Ọ vbe rre mẹ do, gha do vbe rre sẹ mẹ, ko ne ọ vbe do stake mẹ. Ya ro do da do khu mẹ. E khama wẹ, khama wẹ dẹrẹ. Lu ẹrere wẹ, ma lu ẹrere. Not even just one day. Uwẹ wa vbe da van mu owa mwẹ a. Igho ne u sikẹ ọdọ, my brother, ẹ gui, sikẹ ọdọ, igho ne u la mu owa. 1 naira mẹ rhie ne uwẹ, 1 p rhie ne uwẹ. Ẹ dẹdẹ gui, eh? So gbo ẹ sikẹ ọdọ ni. Eba dẹ ne u mu ke wa Nigeria, wa do mu lele mwẹ a. Oh yeah. Wa gualọ. Uwẹ miss odẹ ra? Ma miss odẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, vbene I rre na, u na tie ẹbọ mẹ gbele ubi ye ọmwa aro, ẹ da mwẹ. Emwi ne I ro, emwi ne I ye obọ mwẹ si, ẹ i nọ. Mẹ ọ tama emwa wẹẹ a bu ọmwa dee, a rhie emwi ne ọ rre ọmwa ni, ẹ i re. Lahọ vbe, irẹn wẹ I rhie abe ruẹ nẹ, rhunmwuda ne ọ ka ruẹ zẹ, ọrọre emwi ne ọ dinmwi ẹre, kevbe wẹ I ma rhie ehọ nuẹn ta yi. Lahọ, I'm here once again to seek for your forgiveness and ask for second chance. A chance now, I promise to make proper use of it. Henceforth, mo khin gha okhuo, wẹ gha okpia. Whatever you say, I do. Whatever you ask me not to do, I will not. Second chance, my foot. U bẹghe agbọn ruẹ nian. U dẹghe agbọn ruẹ. Ne ọ rẹn ẹdẹ na khuẹ, ẹ i re uwu ima vbe wẹ. You are a loser. Rhunmwuda vbene u miẹn mwẹ na, I mwẹ ebe nẹ, and I'm proud of it. Congratulations. Dayi, congratulate yourself. You ingrate. Vbe u gha ru chi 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 vbe television ọ ma clear, vbene I rinmwian wẹ sẹ, a ma miẹn ne I ma ya rinmwian, ẹ i wẹ ma miẹn. U dẹghe agbọn ruẹ nian. Ingrate like you. Oh, sugar. Darling. What's going on? Yeah? Who's that? Sugar. This is the idiot, the mugu, the babu, the illiterate I brought from Africa that I told you about. Yes, baby. I'm sorry, man. It's too late. It's too late. Get out from here, man. Okay. For your information, proper introduction. This is my baby boo, my darling, my sugar. I'm sorry. I'm sorry. It's too late, okay? Did you get out from here? I said get out from here. Get out! Are you okay? Is he all right? It's not all right. Numbskull. Darling, I'm proud of you. Let's go.